Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi farradha alaina siyama Ramadan wa ghairaha minal arkanil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi dawil kiram. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana uleh Allah nyang ka geupanyang umu tanyoe, sehingga geutanyoe ka trok lom bak Ramadhan nyang barô nyoe. Kemudian, rahmat dan sejahtera selalu uleh Allah geukirém keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, pertama-tama, keumuliaan ulôn tuan kepada seluruh para jamaah, baik jamaah dari ureuëng agam, meunan cit jamaah ureuëng inong nyang ka berhadir pada malam nyoe dalam rangka untuk geutanyoe laksanakan saboh ibadat. Pertama-tama ibadat bunoe seumayang Isya. Isya nyoe, nyoe tiep-tiep malam geupeuwajéb ateueh geutanyoe. Meunan cit geutanyoe seumayang tarawih. Nyoe tarawih nyoe sithon sigoe. Kemudian, dalam ibadat geutanyoe nyoe, sebagaimana Nabi geupeugah bak saboh hadis, barang sigasoe nyang jitem peuudeb malam Ramadhan, nyang geupeuudeb nyan beutôi-beutôi ikhlas dan mengharapkan pahala bak Allah, nyan ureuëng nyan geupeuamphon desya-desya gobnyan nyang ka u likot. Jadi, geutanyoe malam nyoe, nyan teumasok ureuëng peuudeb malam Ramadhan deungon lewat ibadat. Ibadat geutanyoe nyoe, ibadat seumayang tarawih dan seumayang witir, dan ibadat geutanyoe na samadiyah, na geutanyoe meuratéb, bandum nyoe geutanyoe peuudeb malam Ramadhan. Maka, sebagaimana geujanji uleh Rasulullah, ureuëng nyang tem peuudeb malam Ramadhan nyoe, geupeuamphon desya uleh Allah keu uroe nyan, seuluruh desya-desya gobnyan nyang ka u likot. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Geupeuamphon desya, maka talakée bak Allah, beugeupeutrok kheueh, lagée nyang geupeugah lé Nabi geutanyoe dalam hal ibadat malam nyoe. Kemudian meunan cit, geutanyoe malam nyoe malam phon Ramadhan. Oleh Nabi geukheun bak saboh hadis daripada Anas bin Malik, pertama-tama geukheun lé Nabi, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, kataballahu ta'ala lahu bikulli qadamin ibadata sanah, wa yakunu ma'i tahtal arsy, wa man dawama 'alal jama'ah fi Ramadan, a'tahu Allahu ta'ala bikulli rak'atin madinatan tamla'u min ni'amillah." Oleh Nabi geukheun, barang sigasoe nyang geutem hadir bak majlis ileumé bak buleuen Ramadhan. Meunyoe na pengajian-pengajian buleuen Ramadhan, rupanya nyoe ureuëng nyang hadir bak pengajian buleuen Ramadhan nyoe geutuléh uleh Allah deungon tiep-tiep saboh langkah nyang teungoh langkah bak mita ileumé nyan ibadat sithon. Óh lheueh nyan bagaih Nabi, "Wa yakunu ma'i tahtal arsy," dan na gobnyan sajan ulôn singoh di yup arasy. Dan meunan cit barang sigasoe nyang teutap ateueh seumbahyang beurjamaah bak buleuen Ramadhan, geubri uleh Allah tiep-tiep saboh rakaat saboh kota nyang peunoh dalam kota nyan beurmacam-macam nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Maka kareuna nyoe kheueh keuleubihan-keuleubihan nyang bak Ramadhan nyoe, bahkan geupeugah uleh Nabi bak hadis nyang laén, barang sigasoe dipeugét saboh tatawok, saboh sunat, baik seumbahyang ataupun tatawok-tatawok nyang laén, baik seudeukah, geubri pahala uleh Allah, pahala wajéb. Jadi, nyoe dum geutingkatkan uleh Allah ibadat-ibadat geutanyoe bak buleuen Ramadhan. Dan apabila takeureuja wajéb bak buleuen Ramadhan nyoe, geujok pahala 70 kali wajéb bak watée-watée nyang laén. Maka kareuna nyoe kheueh, deungon trok buleuen Ramadhan nyoe memang saboh keuleubihan nyang paleng rayeuk nyang geubri uleh Allah. Sehingga Nabi geukheun bak saboh hadis nyang laén, deungon trok buleuen Ramadhan nyoe, "Idza kana awwalu lailatin min Ramadhan, yaqulullahu ta'ala, 'Man dzalladzi yuhibbuna fanuhibbuhu.'" Apabila trok awai malam buleuen Ramadhan, geukheun uleh Allah, "Barang sigasoe nyang digaséh keu kamoe, kamoe gaséh cit keu jih." Kiban maksud gaséh? Nyoe kheueh trok buleuen Ramadhan, tatem keureuja geutanyoe peue nyang ka geuyue lé Allah, nyan kheun mita gaséh Allah. Nyoe kheueh kheun Nabi, kheun Allah, watée trok buleuen Ramadhan, barang sigasoe nyang digaséh keu kamoe, kamoe gaséh keu jih. "Wa man dzalladzi yatlubuna fanatlubuhu." Soe-soe nyang tem mita kamoe, kheun Tuhan, kamoe mita ureuëng nyan. Jadi, ibadat geutanyoe nyoe, nyoe kheueh mita Allah. Patéh taát keu Allah, nyoe kheueh mita Allah. "Wa man dzalladzi yastaghfiruna fanaghfiru lahu bihurmati Ramadhan." Dan barang sigasoe nyang item lakée amphon, ilakée amphon bak kamoe, maka kamoe peuamphon keu ureuëng nyan nyoe bandum deungon hormat, deungon keuleubihan, deungon keumuliaan buleuen Ramadhan. Meunan cit oleh Allah, "Faya'murullahu ta'ala kiraman katibin fi syahri Ramadhan bi an yaktubu lahum hasanah, wa la yaktubu alaihim sayyi'ah." Geupeurintah uleh Allah, apabila trok buleuen Ramadhan, bak malaikat kiraman katibin, malaikat tukang catat-catat amal geutanyoe tiep-tiep uroe. Geutanyoe bandum nyang ka balek, bandum na malaikat kiraman katibin, sekretaris, sekretaris Allah Taala. Nyang geupeurintah nyoe untuk jak cetet-cetet amal geutanyoe. Apabila trok buleuen Ramadhan, geupeurintah lé Allah bak malaikat kiraman katibin, "Bi an yaktubu lahum hasanat." Tuléh, cetet, kheun Tuhan. Ya, keu umat-umat Muhammad nyan segala buet-buet gét jih. "Wa la yaktubu alaihim sayyi'at." Dan bék cetet-cetet mudarat ateueh awaknyan, ata brok-brok. Ya, trok buleuen Ramadhan, rupanya geutuléh ata gét-gét dan hana geutuléh ata brok. Kemudian geusampôh lé Allah desya-desya mereka nyang ka lewat deungon trok buleuen Ramadhan. Nyoe tapi kon diri buleuen mantong. Peucit beuna geutanyoe tapeuudeb Ramadhan, beuna tapuasa Ramadhan. Ha, karena Nabi kheun, "Man shama Ramadan," barang sigasoe nyang tem puasa Ramadhan, "imanan wahtisaba, ghufira lahu min dzambihi." Barang sigasoe nyang jitem puasa Ramadhan, beutôi-beutôi gobnyan membenarkan pahala bak Allah dan ikhlas dalam puasa nyan, geusampôh lé Allah, geupeuamphon lé Allah seluruh desya-desya gobnyan nyang ka lewat. Jadi, nyoe meunan meuhai buleuen Ramadhan nyoe, apabila geutanyoe na tatem isikan Ramadhan nyoe deungon ibadat-ibadat. Apalagi bak buleuen Ramadhan nyoe, geutanyoe taisikan deungon baca Quran. Pakon meunan? Karena uleh Allah geupeugalak, ada kalon geupeuhawa uleh Allah bak Nabi Musa. Ya, peue kheun Allah bak Nabi Musa? "Hai Musa, seusunggoh Ulôn lôn bri keu umat-umat singoh bak akhé zamon dua boh nur. Untuk dua boh nur nyoe manfaat bak dua boh seupôt." Geutanyong lé Musa, "Ya Allah, toh dua boh nur nyan?" Peurtama, nur Ramadhan. Ha, trok buleuen Ramadhan teungoh tatem ibadat, nyoe cahya teungoh. Kemudian nur Al-Quran. Maka jih geutanyoe taisi watée lam buleuen Ramadhan nyoe, tabaca Al-Quran. Ada hai tabaca watée-watée laén, tareuéh buleuen Ramadhan geutanyoe simalam sijuz. Jadi, 30 malam, habéh 30 juz. Supaya jeuet meuteumeung dua boh nur. Nur Ramadhan, nur Quran. Meunyoe Quran iduek cong tandeng, nyan jeuet keu nur tanyoe. Pi beuna tabaca. Ha, bék Quran idéh cong tandeng nyang malem keuraleueb. Pajoh lé keuraleueb. Jadi, kareuna nyoe keuh dua boh nur nyoe geutanyong oleh Nabi Musa, "Ilahi, hai Tuhan lôn, toh dua boh nur nyan nyang neujok keu umat bak akhé zamon singoh? Nyang peurtama nur Ramadhan, nyang keudua nur Quran. Teuma toh dua boh seupôt nyang jeuet keu lampu singoh dua boh nur nyan? Peurtama seupôt lam kubu." Lam kubu hana lampu tanyoe. Rupanya seupôt lam kubu nyoe, nyoe keuh deungon nur Ramadhan, deungon nur Al-Quran. Dan seupôt singoh di uroe kiamat, ateueh titi nuraka. Ha, kareuna apui nuraka nyoe itam. Kareuna geutot apui nuraka lé Allah 1000 thon warna mirah. Keumudian geutot 1000 thon teuk ibeudôh warna putéh. Geutot 1000 thon teuk ibeudôh warna itam. Maka jih ateueh nuraka singoh itam. Maka nyoe dua boh nur Ramadhan, nur Al-Quran, menjadi cahya peurtama lam kubur, singoh bak uroe kiamat. Sehingga lewat deungon nur nyan ateueh titi siratal mustaqim. Jadi titi nyang begitu halôh. Meunyoe tanyoe kheun siôn ôk geublah keutujoh, ma tajak lam seupôt lom, ubé nan halôh kiban tagilhô di ateueh teumpat halôh nyan. Ha, tapi deungon geujok keuleubehan uleh Allah, puasa Ramadhan geutanyoe dan tatem baca Quran, jeuet nyan keu dua boh lampu singoh bak teumpat nyang cukup seupôt singoh bak uroe kiamat dan di alam kubur. Hana laén, rupanya untuk bantu tanyoe di alam kubur dan singoh uroe kiamat, bandum nyoe ngon amal. Hai dibantu lé aneuk. Tuhan geukheun, "Yauma yafirru." Ha, singoh ingat bak saboh uroe. "Yafirru min akhihi." Bak syedara plueng, aneuk plueng, dari mak, dari ayah plueng singoh uroe kiamat, hana meutulông-tulông. Ata ka glah droe mandum singoh uroe kiamat, ka habéh, hana tulông-tulông. Maka jih nyoe keuh amal untuk tulông nyoe geutanyoe bak masa udeb lam donya. Meunyoe geutanyoe yakin tatingkatkan ibadat-ibadat geutanyoe, ha, bak buleuen Ramadhan nyoe. Keumudian meunan cit, ha, geutanyoe malam nyoe malam phon Ramadhan. Ha, hadis nyang geuriwayat, hadis nyoe uleh Saidina Ali karramallahu wajhah dalam rangka keulebihan-keulebihan masalah tarawih. An Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an annahu qal, su'ilan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an fadilati tarawih fi syahri Ramadan. Oleh Saidina Ali peugah, na ureuëng jak tanyong ataupun sahabat-sahabat geujak tanyong bak Nabi dari keulebihan-keulebihan tarawih bak buleuen Ramadan. Lalu Nabi geupeugah, "Yakhrujul mu'minu min dzambihi fi awwali lailatin kayaumin waladathu ummuh." Ha, malam phon kheun Nabi, soe nyang tarawih bak malam phon akan teubiet ureuëng mukmin nyang na tarawih bak malam phon nibak desya gobnyan. Diteubiet desya gobnyan, ureuëng tarawih bak malam phon Ramadan lagée uroe nyang geulahé gobnyan lé mak. Nyoe dum sampôh. Jadi nyoe keuh antara laén tabunoe, ureuëng nyang tem udeb malam Ramadhan nyoe geusampôh desya. Nyoe keuh teumasok udeb lewat tarawih. Ureuëng tarawih malam nyoe, nyoe geusampôh desya ulée Allah lagée uroe ban lahé bak mak. Uroe lahé bak mak tanyoe keu gob tan takheun, ata gob tan tacok, gob tan tapoh, meusapeue tan na ban lahé nyoe. Meunoe keuh geusampôh desya geutanyoe ngon tarawih malam nyoe. Keumudian malam singoh, malam nyang keudua, ureuëng nyang tarawih malam nyang keudua, yughfaru lahu wa li abawaihi in kana mu'minaini. Geupeuamphon keu ureuëng nyan dan keudua mak ayah gobnyan, meunyoe dua mak ayah ureuëng mukmin. Rupanya deungon keuleubehan tarawih ngon malam singoh, keudroe geupeuamphon desya ulée Allah, keu mak keu ayah geupeuamphon desya lom. Meunyoe gobnyan beutôi-beutôi gobnyan maté lam iman. Jadi nyoe teumasok keuleubehan nyang jile lom keupada mak ayah tanyoe. Nyoe keuleubehan tarawih malam singoh, malam nyang keudua Ramadhan. Keumudian, seudeukah ikhlas geutanyoe nyang ata goe likot, dari phon Ramadhan hingga abéh 30 Ramadhan, hana puasa likot paih 30 uroe, beujumlah bandum 89.184.500 rupiah. 891.884.500 rupiah. Jadi, takheun laju 90 juta. Nyang seudeukah ikhlas tanyoe likot, dan bandum seudeukah ikhlas tanyoe nyoe, nyoe bandum ka tapakée untuk pembangunan dayah tanyoe nyoe. Maka nyoe keulebihan-keulebihan seudeukah tanyoe lagée peugah bunoe, deungon ibadat-ibadat seudeukah sunat bak buleuen Ramadhan nyoe geujok pahala lagée ata wajéb. Jadi seudeukah sunat geujok pahala lagée boh zakeuet. Ya ata wajéb boh zakeuet. Nyoe masôk dalam keulebihan-keulebihan buet sunat hana meucéh seumayang. Peu kheueh ibadat-ibadat laén geujok pahala ukoran pahala wajéb. Maka bandum talakée bak Allah, beugeujok keu pahala lagée nyang ka geupeugah oleh Nabi geutanyoe dalam ibadat nyoe seuhari-hari, khusus jih ibadat nyang istimewa bak buleuen Ramadhan nyoe. Maka inoe keuh mantong malam nyoe, leubeh kureueng amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi.